pernah diakui noh Malik Maut nyan keu sibagoe wali negara Aceh. Hana rakyat Aceh, hana bansa Aceh nyang mengaku nyan wali negara. Dan hana bansa Aceh nyang mengaku Panglima Muzakir Manaf nyan sibagoe panglima. Hana. Dimangke sabe-sabe keudroe-droe. Dipoh panglima nak jeuet iduek droe keu panglima. Dipoh Teungku Hasan Muhammad Idron nak jeuet iduek droe di keu wali. Nyoe keuh nyoe politik nyang ka teujadi dinoe di nanggroe Aceh, nyoe keuh nyoe. Bansa Aceh hana lom pernah diakui noh Malik Maut nyan keu sibagoe wali negara Aceh. Hana rakyat Aceh, hana bansa Aceh nyang mengaku nyan wali negara. Dan hana bansa Aceh nyang mengaku Panglima Muzakir Manaf nyan sibagoe panglima. Hana. Dimangke sabe-sabe keudroe-droe. Dipoh panglima nak jeuet iduek droe keu panglima. Dipoh Teungku Hasan Muhammad Idron nak jeuet iduek droe di keu wali. Nyoe keuh nyoe politik nyang ka teujadi dinoe di nanggroe Aceh, nyoe keuh nyoe. Bèk hana neuteupeue lé ureueng droen. Ilôn ka lôn peugah, ka lôn peusampoe. Cuak jai that di dalam PA nyan, contoh si Imran Pasè nyan cuak paleng rayeuk nyan jih. Nyan si Imran Pasè. Nyan cuak paleng rayeuk nyan. Nyan jih ka lôn peugah ka jameun kon thon 2017 memang ka lheueh lôn peugah jih awak. Awak meunyeurah thon 2002 diba bak kantô Koramil. Soe nyang peuseurah jih? Jih na kheueh anggota Kopassus nyang peutanggung jawab. Na neuteupeue, thon 2018, 2017 ka lheueh lôn peugah. Dua droe di Nangon sidroe treuk. Si Imran Pasè, dua droe di meunyeurah thon 2002, dua droe. Ngon jih sidroe na syedara di bak kantô Koramil, syedara nyan na kheueh koneksi deungon Kopassus. Ka neuteupeue? Nyang cuak paleng rayeuk nyan, basmi keudeh nyang bèk na lé nyang bijèh-bijèh bui su'ut nyan. Nyan dukon, hana peue tapeutimang. Awak santet-santet gob ma, awak peukeunong-peukeunong gob yah hai. Nyang awak nyan ban-ban awak bila, awak bila ulama. Mampu tapeugah, awak manoe ngon lendeh, awak deuk. Asyik-asyik deuk ka peugah droe peujuang, peugah droe pahlawan, balai cuak. Geulanteue tak palih ikla. Hana sadar keu nyang ka tudoh kèe main chip, ternyata kah main kita, tudoh kèe pancuri, ternyata kah pancuri. Ha, mandum geubalek haba. Mandum geubalek lé Allah nyang ka peugah kèe hana paih, hana timang saleuem, kan? Tapi Malik, soe panglima kah? Hai Imran Pasè hana timang saleuem. Mengakhiri saleuem pih lagèe pukoi ma cit. Na jak seutôt si Taufik di Hudayah. Meunan cit ka peugah kèe Abu Janda kan? Ternyata gurèe nyang kah-kah bila nyan, ha? Calon-calon Abu Janda iban theur ka itrimong. Ha? Lulus daripada ijazah Al-Azizah Samalanga. Ka nyo, mandum terbukti ya, Maha Suci Allah, teurimong geunaséh ya Allah ya Tuhan lôn. Maka jih bèk ka tudoh-tudoh lôn, bèk ka jak ba fitnah ateueh lôn. Fitnah nyan seusunggoh jih mandum muwoe keu panglima pengkhianat awak kah, muwoe keu gurèe awak kah. Bahkan muwoe keudroe keuh nyata-nyata fitnah nyan. Hana peue ka jak mita keusalahan lôn, keusalahan lôn personal pribadi gohlom peunah lôn peusakét até sidroe-droe ureueng pribadi gohlom. Nah, nyata kan? Geupeuleumah nyata lé Allah, meunyoe memang gurèe awak kah nyan ulama aulia-aulia Allah nyang ka lheueh lôn hina, ha? Hana geupeutreun si jago mirah lé Allah. Hana treb-treb geupeutreun si jago mirah lé Allah. Meunan jipeugah lé Abu, "Ya Allah, ya Tuhan lôn, neubi keuneuk laknat keu ateueh gurèe-gurèe nyang lôn seurapa nyan." Ulama-ulama su, tutong dayah, padum ploh boh na tutong dayah. Jijak pareksa siat. Pareksa siat. Bahkan dayah nyang peurtama nyang karang lagu keu lôn. Na ingat neuh, nyang karang lagu Abu Syik hi keurungkong na, nyan dayah nyan phon nyang tutong geupeutreun si jago mirah lé Allah. Jadi bèk ka cuba-cuba, karena kebenaran nyan milik Allah, kon milik para ulama-ulama penjual ayat Allah teungku meutuah beuh. Sadar bacut awak kah. Bèk ka pulo-pulo ayat Allah. Bèk ka pulo-pulo hadis. Ha, bèk seolah-olah awak droe keuh, ha, awak bila agama, awak pertahankan akidah keislaman, nyang namun kon, mandum kacau, kacau. Karab murit inan, ya. Lakèe meu'ah syedara meutuah. Nyoe na teupèh peurasaan até ureueng droeneuh, lôn lakèe meu'ah bri that-that. Karena harus tapeusampoe. Bèk selalu menutupi keubejatan para gurèe jinoe. Ureueng munafék jai that, ureueng murtadin jai that ka lahé di nanggroe Aceh. Bahkan ureueng musyrik, musyrikin jai that ka di nanggroe Aceh. Hana sadar droe geuh. Hana sadar peue nyang ka geupeulaku. Seusunggoh jih nyang geupeudoman, nyang geupeulajari ileumèe-ileumèe Allah nyang namun pakon watèe geusampaikan huköm-huköm manusia cipta. Hanco ka Aceh nyan teungku meutuah, karena sinoe uroe nyoe inoe ka lahé lom. Bibit-bibit sinoe uroe nyoe inoe ka muncul lom, bèk hana neuteupeue. Ka muncul lom. Maka sejarah indatu-indatu geutanyoe nyang awai diakhiri lé awaknyan, dipeulikot. Nyan dibumi hanguskan, bèk na dak meujeuet sejarah indatu-indatu geutanyoe jameun. Kiban geupeusyahadat nèk-nèk awaknyan dum. Na sadar, kon seutakat ma awaknyan, kon seutakat yah awaknyan, nèk-nèk awaknyan jameun geupeusyahadat. Nyan ban di indatu geutanyoe bak geupeujuang keu agama Allah. Nyan ban indatu geutanyoe bak geupeubibeuh bansa geuh keu agama Allah. Nyan meunitém peulikot. Contoh inoe bèk han tapeugah peue laén inoe, sejarah pembantaian di Aceh. Nyoe nyang ban-ban nyoe. Ka lheueh lôn peugah neujaga sejarah Aceh, tapi ditém hapuskan rumoh geudong. Nyan sejarah. Sejarah nyang paleng akurat di nanggroe Aceh nyan pembantaian nyang dilakukan terhadap bansa mulia bansa Aceh. Tapi ditém hapuskan nyan cit lom. Cuba neubayangkan inoe, ho toh takeuneuk jak tuntut inoe Aceh keumbali. Toh, sedangkan sejarah ka tahapuskan lé droe keudroe. Ya, nyoe Prabowo nyoe nyang diduek keu presiden jih, misi jih na kheueh keu Jokowi. Bèk hana neuteupeue, Jokowi nyan komunis, Prabowo nyan komunis, antek Cina. Bèk hana neuteupeue, bandua nyan antek-antek Cina nyan. Bayaran daripada komunis ratusan miliar. Meunyoe péng dolar kan, ratusan miliar dolar. Nyan bèk hana neuteupeue, karena Aceh nyan, laôt Aceh siblah ka rhot keu Cina. Nyan laôt Aceh na peue cuba-cuba, siblah ka rhot keu Cina, Teungku meutuah. Nyoe ka iduek lom Prabowo di nanggroe Aceh, neupreh-preh Aceh akan bulat, dimat, dikuasai oleh Prabowo. Jipeutamong teuk singoh kolonis komunis u Aceh. Han patéh neukalon jih, nyoe keuh nyoe misi. Maka jih, pakon Prabowo jinoe ka dipeuék lom jabatan, ka nyoe, bahkan dipeuék pangkat lom sineuk. Dari jenderal nyang dipecat nyang sudah cacat namanya, tapi jeuet digelar balek lé Jokowi. Nyoe keuban utak komunis, syedara meutuah. Na neuteupeue, nyoe utak komunis nyang ka dipeulakukan lé Jokowi. Indonesia nyan kon milik negara. Indonesia nyan adalah milik Jokowi, negara Jokowi sekarang, Teungku meutuah. Nyan bèk neupiké lé droe kiban. Nyan Jokowi neu lé, hi ortodok kan? Hi idiot meunan kan? Hah? Tapi cukup cerdik Jokowi nyan. Nampak Jokowi kayak orang idiot, tapi kejeniusan dia itu lebih cerdik daripada yang lain. Nyoe keuh nyoe misi untuk dipeurapatkan lom Prabowo nyang ka cacat nama keu sibagoe internasional jih peulanggar HAM, maka dipeuék balek, dirangkul balek lé Jokowi agar Prabowo bisa mengakrab diri dengan internasional kembali. Na neuteupeue, nyoe dipeugah peue misi keuneuk jak peutamong PBB kan? Ya, bèk neujak meulumpo, Teungku meutuah. Keuneuk jak peutamong PBB u Aceh, u Indonesia keupeue? Maka geutanyoe bansa Aceh bèk bangai, bèk tolol sabe-sabe. Watèe na ureueng nyang teupeue sikrek dua krek peumahaman, neudeungoe. Kata-kata nyoe keunan meunyoe di Indonesia deh ditutupi nyoe beurita-beurita nyang jroh. Hana neuteupeue lé ureueng droeneuh. Ilôn teupeue, hana meucéh gob jak bi informasi keunoe bak lôn dan hana tom peunah lôn jak baca buku. Gohlom peunah lôn jak baca ini itu. Hana. Hantom peunah meubaca, kèe paleng benci, paleng luwat bak meubaca. Ilôn kon kuat meubaca, peue jeuet keu kuteupeue. Bacut sagai lôn kalon, nyang ka meuho mandum bak lôn ya. Ikei ya aneuk manyak teungiek, aneuk manyak teungiek, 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 hana sikula, hana beuet, hana sapeue pih. Ureueng buta huruf, buta warna lôn tuan. Tapi hana saboh masalah. Karena nyang peureulèe tasampaikan jinoe keupeuntengan keubeursaamaan bansa mulia, bèk sabe seulalu teutindas bansa lôn. Nyoe nyang peureulèe tasampaikan, karena ka padum thon ka, ka meuploh-ploh thon ka sabe bansa mulia geutanyoe ditipèe. Nyang namun bansa mulia geutanyoe hana lom sadar sama sekali pun. Cuba neupahami peue nyang lôn peusampoe nyoe, syedara meutuah. Lôn lakèe meu'ah bri that nyoe na teupèh peurasaan até ureueng droeneuh. Lôn lakèe meu'ah bri that. Karena nyang peureulèe lôn peusampoe nyoe deumi keu ureueng droeneuh, deumi keu adék-adék droeneuh, deumi keu aneuk-aneuk droeneuh singoh. Masa depan nyang akan ukeue beujroh, beusempurna. Bèk sampoe lagèe-lagèe contoh, lagèe-lagèe lôn tuan, abang jih hana jeuet keu buet. Bèk keuh lagèe-lagèe geutanyoe, adak meujeuet adoe-adoe geutanyoe, aneuk-aneuk ureueng droeneuh beujeuet keu aneuk nyang jroh, nyang taat keupada Allah. Nyoe nyang peureulèe bansa mulia, tapi bansa mulia mantong peubloe nanggroe, mantong peubloe mie lam umpang, mantong teurimong amanah gob. Kenapa kon? Karena bibit-bibit pang tibang nyang ka lahé di nanggroe Aceh nyang ka dijak kuasai Aceh nyoe. Nyoe keuh nyoe teujadi. Lakèe meu'ah bri that sigoe teuk syedara meutuah. Kemungkinan nyoe karab mugreb pih di nanggroe Aceh. Suah lôn akhiri cit live nyoe. Lakèe meu'ah bri that. Memang lôn hana trép-trép lôn live. Lôn live 20 minét, 5 minét, 10 minét, 10 minét lôn live, hana lôn jak live meujeuem-jeuem. Jadi sigoe teuk lôn lakèe meu'ah keupada syedara lôn, nyoe na teusinggung peurasaan até ureueng droeneuh, lakèe meu'ah bri that. Keu nyoe meunan. Pokok jih nyoe meunan syedara meutuwah, eunteuk tasambong keumbali, bék na sapeue geubi lé Allah lah.